أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك. فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا. فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. من شر ما خلق. ومن شر غاسق إذا وقب. ومن شر النفاثات في العقد. ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. ملك الناس. إله الناس. من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. Mes chers compatriotes de France métropolitaine, de l'outre-mer et du monde entier, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. En juin est en train de passer sa période noire depuis son accession à l'indépendance. إنا لله وإنا إليه راجعون. Tout d'abord, je présente mes sincères condoléances à ce jeune qui a été assassiné, à ce jeune de Barakani, qui a été assassiné par les militaires, torturé suite aux tortures des militaires putschistes, multirécidivistes, criminels, Azali Assoumani. Et là, aujourd'hui, je tire l'alarme, la sonnette d'alarme. Azali est en train de préparer une guerre civile. Azali est en train de préparer une guerre civile parce que même les unionistes, ceux qui aiment l'Union des Comores, qu'on surnomme les Wangazidja, Quand ils voient leur famille en train d'être humiliée, ils vont devenir des vrais séparatistes par cette union d'arnaque. Mes chers compatriotes, Azali est en train de mettre le feu. Il a envoyé des militaires ngazidjéens à Anjouan qui sont en train de humilier depuis l'accession à l'indépendance. Nous n'avons jamais vu de telles humiliations. Il y a des fouilles. Une femme est précieuse. Nous sommes dans un pays musulman. Même dans les pays qui ne sont pas musulmans, il y a des femmes qui fouillent les femmes et des hommes qui fouillent les hommes. On n'a jamais vu des hommes fouiller des femmes. Qu'est-ce qui se passe ? Nos sœurs sont fouillées par des militaires ngazidjéens. Ils leur mettent les mains sur le partie intime, que je n'ose même pas citer ici. حسبنا الله ونعم الوكيل. Mais ce que j'ai envie de dire aujourd'hui, mes frères anjouanais, ne rentrons pas dans ce jeu. Ce ne sont pas les Wangazidja qui sont en train de battre les Anjouanais. Ce sont des voyous ngazidjéens. Il ne faut pas qu'il y ait une guerre civile. Mais ce que je crains là aujourd'hui, et je tire la sonnette d'alarme, et je vous avertis, Azali est en train, c'est un pyromane. Il est en train de mettre le feu, de préparer une guerre civile, Azali Assoumani. Parce que les militaires anjouanais, eux, ils vont se tourner contre les militaires ngazidjéens quand ils voient les militaires ngazidjéens en train d'humilier les Anjouanais. Qu'est-ce qui va se passer ? Les militaires anjouanais vont se battre avec les militaires ngazidjéens et ça va éclater une guerre civile. Et je ne veux pas qu'il y ait d'amalgame. Et j'appelle à la population anjouanaise de faire la part des choses, de ne pas rentrer dans le jeu de Azali. Ça, ce ne sont pas les Wangazidja. Il faut retirer ce vocabulaire dans vos bouches. C'est pas les Wangazidja qui sont en train de battre les Anjouanais. Il faut faire la part des choses. Ce sont des militaires. Et ces militaires, ce sont des voyous. Mais moi, je tire la sonnette d'alarme aujourd'hui, de raisonner Azali Assoumani d'arrêter le feu, d'arrêter de faire le pyromane pour mettre l'incendie. À Anjouan, tous les jours, des arrestations arbitraires. On ne sait pas pourquoi on est arrêté. Tous les jours, des personnes de différentes personnalités, de différentes couches sociales sont arrêtées tous les jours. Tous les jours, il n'y a pas de jour où il n'y a pas d'arrestation. Il y a des sœurs qui sont en prison. On n'a jamais vu, depuis l'accession du pouvoir, depuis l'accession du pays à l'indépendance des Comores. Donc là, je viens vers vous pour tirer la sonnette d'alarme. Il faut que ça s'arrête. Il faut que ça s'arrête. Là, tous les pêcheurs, on a cassé leurs pirogues, leur outil de travail, sachant qu'à Anjouan, il n'y a pas du boulot, il n'y a pas de travail. Et ces pêcheurs-là, nous les connaissons, ce ne sont pas des gens qui utilisent leur pirogue pour faire passer ou des trafics de kwasa-kwasa pour amener des gens à Mayotte. Ce sont des vrais pêcheurs. Azali Assoumani, non seulement il ne peut pas y avoir d'émergence. Vous savez très bien qu'il a vendu la mer aux Japonais, à l'Union européenne. Le seul outil pour ramener de l'argent au pays, nos pêcheurs ne peuvent pas pêcher. Et Anjouan, vous savez qu'il a paralysé le port d'Anjouan. Il a paralysé les hôpitaux. Il a saboté l'hôpital de Bambao. Maintenant, il s'en prend aux pêcheurs anjouanais. On a cassé, à 4 heures du matin, on a cassé les pirogues d'une grande partie des pêcheurs d'Anjouan. C'est le seul moyen pour avoir de l'argent, c'est le seul outil de travail qui leur restait. Et le problème, à Mohéli ni à Ngazidja, il n'a pas cassé ses pirogues. Il n'y a qu'Anjouan qui a cassé ses pirogues. Des militaires cagoulés rentrent dans nos foyers à 3 heures, à 4 heures du matin pour arrêter des gens et pour piller les biens de ces maisons. Ils volent des bijoux, ils volent d'argent, ils violent même des femmes à Anjouan. Voilà ce qui se passe à Anjouan. Et le problème, ceux qui rentrent dans les maisons sans autorisation, il y a des personnes âgées, il y a des personnes malades, il y a des enfants qui voient ces militaires cagoulés. Ça traumatise les gens. Ça traumatise les gens. Et c'est le quotidien, c'est le quotidien de tous les Anjouanais. Et ce qui est triste, même ceux qui sont du clan Azali, même des azalistes, ceux qui ont soutenu la dictature, ils sont fouettés. Soit leur enfant, c'est le cas de certaines personnes que je n'ai pas envie de citer leur nom, que vous savez que ses parents sont Azali, ses frères sont Azali, ils se retrouvent pris dans la dictature. Et ces personnes-là ne peuvent rien faire. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Azali, c'est un anti-anjouanais. Mais ce qui va se passer, même le unioniste, on ne peut pas continuer comme ça. On ne peut pas continuer comme ça. Là, on sera obligé de se désunir de cette union. Déjà, Mohéli, ils ont fait savoir déjà qu'ils veulent une autodétermination. Et Anjouan, quand ça va se révolter, ça va se révolter. Anjouan ne vit plus. Moi, je dis ça. Il faut raisonner Azali. Il faut raisonner Azali pour qu'il arrête le pyromane de séparer les îles. Et je ne veux pas de guerre civile. Et j'appelle à tous mes frères anjouanais qu'il faut faire la part des choses. Il faut sortir ce langage dans vos bouches. Ce ne sont pas les Wangazidja qui battent les Wandzuani. Ce sont des militaires voyous ngazidjains qui battent les Anjouanais. Parce que le but de ça, le but de son jeu, c'est de massacrer, c'est de mettre Anjouan en genoux. Là, je vous ai résumé la situation en île d'Anjouan. Je veux revenir sur le voyage. Je veux revenir sur le voyage de Ngozidji Azali Assoumani en France. Il s'est fait rouler en farine. Déjà un voyage officiel, il y a une autorité, soit un secrétaire d'État, soit un ministre qui va accueillir le chef d'État. Comme c'est un voyage officiel. Mais ça n'a pas été le cas. Ça n'a pas été le cas. Ce n'est que l'ambassadrice des Comores de France à Paris, à Moroni, qui est venue accueillir Azali. Et le pire, c'est que si vous écoutez bien, vous avez bien écouté le discours de Emmanuel Macron, il a dit, ce sont les accords depuis 2016. En aucun cas, il l'a félicité. Il l'a félicité. Moi, mon point de vue, ces accords ne sont pas mauvais, mais c'est la personne qui l'a signé, c'est une personne illégitime. C'est une personne illégitime. J'appelle aux Anjouanais de se révolter à la désobéissance civile. Si vous voyez, tous nos leaders politiques ont été emprisonnés. Ahmed Abdallah Sambi, notre Fundi, notre président, une grande notabilité de l'île d'Anjouan, une grande personnalité des Comores, il a été injustement enfermé. Il est privé de sa femme, il est privé de ses enfants, il est privé de sa famille. Il y a eu beaucoup de membres de sa famille qui sont décédés. Il ne peut pas participer au mariage. Il ne peut même pas vivre avec sa famille. Alors que si vous regardez sur la citoyenneté économique, Ikililou Dhoinine, qu'il a vendu plusieurs passeports et eux, ils continuent, Ikililou Dhoinine, il vit avec sa famille, il circule librement. Si vous voyez Mohamed Ali Soilihi Mamadou, il vit avec sa famille. Il n'y a que Ahmed Abdallah Sambi qui est privé de vivre avec sa famille. Tsi haki, c'est injuste. Il n'y a que Salami Abdou, notre gouverneur élu. Notre gouverneur élu. Et Azali, il est en train de humilier Anjouan, il n'arrêtera pas. Anjouan, réveillez-vous. Réveillez-vous. J'appelle à la résistance. Lini Bantchini, il faut vite se réveiller, se révolter et chasser ces dictateurs. Il faut se rejoindre. Tous ensemble se soulever. Et je remercie à tous les frères. Jusqu'à maintenant, et ceux qui ont boycotté le voyage de Azali en France, je ne fais que leur saluer et leur rendre hommage. Moi, j'ai pas pu participer à cause du travail. C'est le mois de juillet, tout le monde est en vacances, j'ai pas pu me libérer. C'est pourquoi vous m'avez pas vu participer à toutes ces manifestations contre Azali, contre le voyage de Azali. Sinon, j'étais là avec le cœur et je rends hommage à tous les frères qui ont fait ça. Je vais passer en langue anjouanaise. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم صل على محمد وآل محمد. Wamamangu watukufu, wababangu, wananyangu, wantru wahuu na watiti na mabeya, Mwezi Mungu namnusuruni, amwihifadhuni, amdjaalieni muke mengoni mwa warumwa waswilivu wahe. Ata mwahimregia Mwezi Mungu mwende mwariti mpevu yahe ne ede Aljannatu Firdaus, insha Allah. Nsivele hamwe watranga wangu. اللهم صل على محمد وآل محمد. Nisivele hamwe watranga wangu. Hau mwana aulawa, mwana wa Shibarakani, aulawa na lijeshi la kufar bovu, la uandwi, la ufahadhali, la ukisirani ya Azali Assoumani. Wamua vavo, nsivele hamwe watranga wangu. Ndo kamba Azali asitriya umoro wa guerre civile. Guerre civile nde ijao wananyangu alahala. Vavo nsimwambiani narime. Na wananyangu wa Ndzuwani nsimwambiani. Na mfahamu tsi Wangazidja tsi ndo wabubu wawo wa Ndzuwani. Yo nde Azali atsaha yenyese. Wananyatru wa Ndzuwani, wananyatru wa Ngazidja hunu wasiridailiya. Risuwana inkono rontsi rimtowe Azali. Donc majeshi wa Shingazidja yaliyo hoho, wo mafahadhali be wo tsi Wangazidja tsi ndo wabubu wawo wa Ndzuwani. Parce que Azali asipvendze kamba Wangazidja ndo wabubu wawo wa Ndzuwani. Be walakini même karisitsaha, vwa mamilitaire wa Ndzuwani. Lere kamba sona mamilitaire wa Ngazidja ibubu wananyawo wa Ndzuwani. Wa Ndzuwani wale, watsoima wane na mamilitaire wa Ngazidja. Ini guerre civile nde ijao, alahala. Vo ntsarambiye wananyangu wa lijeshi, Wangazidja walio hoho, namlishe mustaambishe maraiya wa Ndzuani, namtafadhwali, ntsimnyeni haja, intsi yatru ngatiti, wasi wananya, wasi damu moja, wasi dini moja. Karisi wengi, pvwefa mtru mmoja, yulo kafa, karisi wengi, risuwana di wasi na wasi. Pvapvo ntsana mbiye, wananyangu wa Ngazidja, mmwidhiye Azali. Na mmwidhiye Azali, alishe, asitriye omoro. Asitriye omoro, non seulement tso tsabaza masiwa, be atsodja triye nkondro ya ntsi na ntsi, atsodja triye moro quartier na quartier, atsodja trifanye guerre civile ntsi djuvani, guerre civile de idjao, wananyangu. Na rime, parce que tsi de Ndzuani tu, ta Ngazidja, sa tsiko sona ma militaire asibubu wantru, wantru wale katsokiri guerre civile de idjao. Zindrongo walo zidjao yini guerre civile de idjao pvani. Wamdeni mwambiano. Nsambiye na wantru wontsi pia. Walo amba sifanya zi vidéo. Waimi wa dénoncer guerre civile ini Azali prépare itse idje Komori. Mwezi Mngu atupvwene shari. Pvo ntsana mbiye wananyangu wa Ndzuani. Namkena moyo ya subira. Be, tsi Wangazidja, tsi ndo wabubu wa Ndzuani. Azali asipvendze ntrongo yo ike. Asipvendza monter, msidjuwa amba Azali we kapvendze Mndzuani. Msidjuwa hali yahe aja. Neke ntsanu mnani sidzeni, ndrimu ne ndrimu. We kapvendze wa Ndzuani, amrenge o raisi watru, Ahmed Abdallah Sambi, ambaliya shivani, amrenge Salami Abdou, yule amba avotewa, abaliwa shivani, na odo wowo welu made ma leader wa Ndzuani, waziviliwa, amba ne, kawasimona mbao, kasona wana wao, kasona ahali yao, kasona wantru wao. Vavo ntsimwambiani, wananyangu watukufu, na mwambiye Azali alishe ufedhwehi wa Ndzuani. Mwamutsa mwangalele o Mamadou, we yenshi ne famille yahe. Mamadou we ana mtrumshe wahe. Mamadou ana wana wahe. Ikililu wa circuler, ana mtrumshe wahe, asona ahali yahe. Be Ahmed Abdallah Sambi tu naziliwa amba kasona ahali yahe, kasona wana wahe, kasona famille yahe. We tu nde mtru amba mlilia shari parce que ye Mndzuani. Mwamtsa mwangalile Salami. Asifedhwehi Ndzuani. Basi ta wantru walo kwenene bishi altari. Wantru walo kwenene bishi altari, ni wasibubulwa shongo ya pvasani. Mtrumshe, mwana mtrumshe, unu mtru mtukufu. Na ini ntsi ya shuislamu. Kapvatsi ntsi ya shuislamu, manake ipvashe o mtrumshe. Risidja sibwa mara harimwa idaula ya sharabu. Basi, ta harimwa zintsi zo naswara. Namutsa rangaliya harimwa zi aéroport, harimwa zintrini, mtru mama ndafutso mtru mama. Be kutsona mtru baba amba sifutswa mtru mama. Vavo, nakodja nsheni mwambieni wananyangu watukufu. Amba wananyatru wantru mama, wari wasifutsulwa. Ya magari, pvale ya pvirao, wadja amba ne ari wasifutsulwa, wasidzonya mihono, tsitsa ndrongowe, wasidzonya mihono, harimwa zi parties intimes za ushizungu. Yaani pvahanu harimwa ustirifu wao, harimwa zi parties za ustirifu wao. Amba sifungudzwa amba reka wasina bunduki. Vavo nde pvanu zintrongo zapara Ndzuani, wananyangu. Vavo nde pvanu zintrongo zapara Ndzuani. Karaparo ona zintrongo zindri rangu rombwa. Rangu intsi yarenga uhuru. Karaparo ona zitaabu zonao wa Ndzuani. Azali aniya shari Ndzuani. Be, ntrongo yangu ni mia wananyangu wa Ndzuani. Wananyangu wa Ndzuani, ngurisimanihane na wananyatru wa Ngazidja. Wananyatru wa Ngazidja rahunu risiwane nkondo rontsi. Risiwane nkondo rumreme likava Azali rumtowe. Vavo aveleha majeshi ya shingazidja, yadja bubuwe wantru. Bosi majeshi yo mavayu, udala ba Ndzuani, vwa mavayu wajau. Vwa mavayu mwaonao, zi Nurdin Midjiladji, zi Anis Shamsidini, zi karte zo pia. Vwa mavayu, Donc mavoyi, ma militaire avelo hawo, mavoyi wa Ngazidja, be tsi ni wa Ngazidja wontsi pia. Vavo narike hashi, risime, amba ne, risibanana na wa Ngazidja. Risingie, nisifikiri amba ne rahashi. Be walakini, ntrongo niriyao, setsokao, wananya ma militaire wa Ndzuani, wasona ma militaire wa Ngazidja, wasububu wananya wa Shindzuani, wana wao, wantru washo, ma militaire wa Shindzuani, wanu watsoja wabuzushiye. Na setsuka wabuzushiya, watsoja wane ndo nao. Na setsuka waja wane ndo nao, vao sija vuga uhekeri civil, wala tsi nde Ndzuani tu. Tsondwa pare amba ne wosena Ngazidja. Tsondwa pare amba ma militaire wa Ndzuani walo Ngazidja, mba sububu washo wa Ngazidja. Wa Ngazidja waja buzishana, au yo nde nsirili ya guerre civile. Mwezi Mungu naripvwene shari sha guerre civile. Narime, rende mbio, ritawe i guerre civile. Narende mbio rime ritawe i guerre civile wananyangu. Kavasi Mndzuani asoutenir o dictature ya Azali. Ndzuani irengwa mateka. Ndzuani irengwa en otage. Kila suku vusaretewa wantru. Kusijo mana tini waretewa. Usijo bulwa. Ujo pare mdzadze wa muji. Ujo pare commerçant. Kusijo mana tini warengwa. Wakati ojo buliwa, siku ya vi. Useno nola le Shivani. Kusijo matrongo yo, ntrongo mana tini wabaliwa. Halate wefanya tini, siku ya vi ubuliwa. Sipo ya, on appelle ça en Kifaransa arrestation arbitraire. Risipara vo wananya wantru washe, waliwa mana wabaliwa Shivani. Wala karisijua trongo wafanya. Donc ule wo, Azali, aniya shari, nsani ri wananyangu wa Ndzuani, namwime, ruwane na libalini. Be ntrongo kamwelewa, vwa tantru wavenzo uvwa moja wa ntrambo unu. Parce que unu uvwa moja wa ntrambo. Sasa mnishe vuke wa Azali unu, na uvwa moja, si wa Azali tu. Be vuke uvwa moja wa kwelu. Be wantru wawaliwa mana wasata union ini, ne watsoima ga wema séparatiste wa kwelu. Parce que ritsoima ridailie shisiwa shatru sha Ndzuani. Et c'est ce qui se passe. C'est ce qui est en train de se passer. Ndzuani tsihiya. Tsihale tsopete. Nsima meni Ndzuani tsihale tsopete. Kesina mwiso Ndzuani ke tsopete. Hey, je tire la sonnette d'alarme ici aujourd'hui. Musija mwarongoa, amba Ndzuani wa djivuru, wa Ndzuani wa bwala, ntrongo zidjiro Ngazidja, tsende zidjiro Ndzuani, halo rububulo, vwata wantru waliwa mana wala waende vacances, vwa mwana amba shuku ende vacances, we diaspora, aenda bubulwa, alors que wantru we diaspora ya Ngazidja, waliuka wastabishiwa. Ntsorongoa ngavi, ndrongo ngavi. Indzuani ya harimwa taabu. Indzuani wananyangu ya harimwa taabu. Rangu rarenga uhuru. Indzuani kaparuka harimwa taabu rude safari. Wananyangu watukufu. Vavo nsimyani. Rime dafumu i daula ya Komoro ritobe Azali lini ba. Azali lini ba. Azali lini ba na rime rikuntul balini. Wananyangu wa Ngazidja, wa Ndzuani, wa Mwali naritriane mihono ntsingoni ruwane rondowe libalini. Mwezi Mungu naripvue na umanhana. Mndzuani atsopara haki yahe, Mngazidja atsopara haki yahe, Mwali apare haki yahe. Mwono Azali, Azali Assoumani, ntrongo jana ntrini, mwananyangu. Hana mnambie. Aja, amba Grand Comore, non seulement, be wo wahura tana anya wasalia. Ikibula, aria de Ngazidja. Aja na provocation nyengi. Aniya shari Ndzuani. Aja angamidza lashiti yatru ya Ndzuani. Angamidza izilapitali zontsi pia. Leo vani, basi bandelo makavasa zi Ndzuani, ta mapêcheurs walozi wapasuluwa zimarkabu zao, wana ngawa wao, walowe zifi, wo wantru wajiluhana mba wo walozi, wo wantru ruwaonao, wapasuluwa zingawa zao. Wala zingawa zini, Mwali kabamba Ngazidja kabamba. Nde Ndzuwani wadja pasuliwa zingawa zao. Iliyo mane, kavutsuka émergence. Émergence wakati kamba déjà audwi bahari, alidza Mjaponais bahari, alidza na Union Européenne, amba mara moja wana technique ni bobo jo rengia PSV. Zo ntabu kavasa émergence. Audwi code 269. Azali ntrini kufuru ntrini neke fanya Komori. Lini djondo. Peut-être harimwa madambi, rarenga katili la madjara lini, raliregeza, vani katili lini. Na kakara ima, ramrema likava, ramtowa, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Azali Assoumani, aniamba tsahentsi, matsahentsi anjenu Ndzuwani. Vo zuzi ne, vo jana, netsikia Ibrahim Bashiri. Kila siku sikia fulani arengwa, fulani arengwa, fulani arengwa, yo igauha de quotidien wa Ndzuwani. Lo sati sina mnyao vani, umkia barengwa. Yaani, i plan yahe, kavasi mtu asubutu a respire, wesa mwa hali no seno no balwa shivani, wefanya hetse. Watu warungwa mane Ndzuwani, isoutenir dictature ya Azali, Azali arenge Ndzuwani en otage, udala ba aveleha ma mercenaires wa Ngazidja Ndzuwani wabubuwe wantru, dala marina ma mercenaires wa Ndzuwani. Beto ngoni miao, nsifikira mamnelewa, wananyangu wa Ndzuwani. Musurongoa mandzu, Wangazidja ndo wabubuwa wantru. Wale tsi Wangazidja tsi ndo wabubuwa wantru. Wangazidja wa ikasi jifu wa zitrongo, ma militaire Wangazidja liho wasifanyao. Ngono zi discours zao, mukia, na uwe Wangazidja kasi d'accord na Azali. 99% ya Wangazidja sa Azali alao ende zahe. Vavo, vusike amalgame. Wananyatru Wangazidja, kawasina taabu na wasi wa Ndzuwani. Vusike amalgame yo. Vusike amalgame. Na mtafadhwali wananyangu wa Ndzuwani, mwelewe message ini. Vusike amalgame ya mwananya Mngazidja, Wangazidja, wa Ndzuwani, wa Mwali. Vusike omana ntru ya wasi. Musirenge lijeshi, mwaconfondre lijeshi na intrini. Vavo ide ndrongo nakosa, message nakosa nipase leo. Vavo, avo ya hurenga wapasulie ma zihale tafi, karitso para zifi amba risila Ndzuwani. Parce que walozi pia pasuliwa zi ntrini, zingawa zao. Vani Ndzuwani, ribaliwa rangu ntrini, ribwala halini. Donc wamsikitiha, lero nkia ma Ndzuwani, wasuru ma Ndzuwani wasoutenir dictature ya Azali. Fanyu Ngazidja na mwime, murenyese exemple, wasefa révolution ya handa, Salami abaliwa, kamardunga, donc namlishe, rula wantru wengi, namlishe kalima ilo, amba Ndzuwani wasoutenir. Wono, mwezi mwa kwenye santru wale bio ya matari, wana wao, waende shivani, Azali weke na mufuma vani tantru wa mdunga. Vao nisifikira mane, tsirongoa pia ezi ntrongo, tsimbani situation ya Ndzuwani, vavo nisira. Udala karongoa, nisira, mazanso na neleshe mafikira yangu, harimwa ifida, tsija na koja, nije nitekeleze, nisira wantru wafanye sirikali ya shindzuwani, ya udafu Ndzuwani, nana ika Azali kasilawa, vavo ritsoko obligé, ridjidukuwe, daima ya masiwa, karitso jora ra enshi comme ça. Soit Azali asendzahe, au Ndzuwani tsodjivura ende dzayo. Azali na kalawa, nisimwambia na me Ndzuwani itsodjivura ende dzayo. Itsodjivura na Ndzuwani. Nisimwambia na wananyangu wa Ndzuwani, risilishe halini, na rime ridjirévolter. Risimlishe Azali aibubu wantru shongwe. Ça suffit. C'est trop, Azali il a dépassé la ligne rouge. Tana nyatru wantru washenu wasitezwa sheri. Kavasi mtru kastahi mtru mshe. Vao tsitsoka munda, ntsozia vani, insha Allahu, taka twangina tsena. اللهم صل على محمد وآل محمد.